Goodemorjes. Soo scheene Leeda toom Aunfank. Mie freit daut Leet, daut väaje Leet, waut see sinjen deeden, Come, Come and See. Wan wie Froagen haben äwa dise Welt, äwa Gott, äwa Jesus, waut jekomen es ons to raden, wan wie Froagen haben, woo wie kjennen seelich läwen, wan wie wellen weeten, woo wie kjennen Sieg haben en ons Läwen, äwa Sind, äwa Dinja, wua wie veleicht met vesklooft sent. De Schreft, dee roopt uk ut, dee sajcht: "Come, come and see." Ekj well die wiesen, wua du dit kaust finjen. Doawäajen freit mie de Schreft. Daut es een läwendjet Buak, waut ons räden deit. Nich bloos oole Jeschichten von ieescht emol, daut wie kjennen weeten, woo David haft kunt de Ries dootmoaken, ooda woo aundre Dinja sent jewonnen worden. Daut es nich bloos een Buak von oole Jeschichten, dit es een Buak, waut ons kaun wiesen, woo wie kjennen loskomen von onse Sind un woo wie kjennen en Sieg läwen. Miene latste twee Aundachten, de ieeschte wia von dise Grundlia wia, woo wie kjennen weeten, daut de Schreft werkjlich woa es, woo wie ons kjennen opp veloten, daut dee, waut dee doavon sajen, daut daut woa es. Un daut näakjste wia Gott un wäa dee es un waut siene Uasoak wia. Un daut wia, haundelt sikj om, daut hee well Jemeenschoft haben met mie un die. Aus hee Menschen moaken deed, dan well hee haben, wie sullen Jemeenschoft haben met am. Un daut Jemeenschoft, daut wort jebroaken, aus Adam un Eva en dän Goaden sindjen deeden. Un doa woa wie een kjlien bät äwa gonen hia aum Aunfank. Un dan woa wie een bät äwa gonen, waut es de Uasoak fa Jesus? Wan eenjemol dan, wie kjennen veleicht leicht toostonen, daut doa es een Gott, een aulmajchtja Gott, waut aules jemoakt haft, un dee haud een Sän, dee heet Jesus, un hee kjeem en dise Welt, un dee storf, oba wuarom es daut soo? Aul dee Froagen kaun ekj veleicht nich auntwuaden, wäajen jewesse Dinja kaun ekj uk nich vestonen, woo daut mäajlich es, daut een poa dusent Joa trigj Jesus aus een Mensch aum Kjriez henjen deed un bleed ut un säd: "Daut es aula nu foadich." Woo ekj daut kaun opp mie nämen un sajen: "Ha, wäajen daut sie ekj nu dan uk rein." Soo, some Dinja kaun eena nich, ekj weet, woo Gott daut haft enjefieet, oba krakjt woo daut schaufen deed, mie es et nich mäajlich, ooda mien Vestaunt kaun et nich bejriepen, om to sajen: "Oh, doawäajen feel ekj mie soo nu, sie ekj daut wieet." Ekj jleew nich, daut doa väl sikj wudden woagen, soo to sajen, daut see sikj feelen deeden, doano daut see wieet wieren, oba dit es de Uasoak fa Jesus, daut hee kjeem, hee well mie un die wada en eene Jemeenschoft nenbrinjen met Gott. En Galata 4, Varsch 3 derch 5 sajcht et: "Soo es et nu met ons. Soo lang aus wie onmindje Kjinja wieren, stunden wie aun de Aunfangslia en dise Welt vesklooft." Dee sajcht, aus wie onmindje Kjinja wieren, meent, ea wie bekjieet wieren, ea wie haben Jesus aunjenomen, dan wieren wie noch unja daut Jesaz. Dan wieren wie noch onmindje Kjinja aun de Aunfangslia von dise Welt vesklooft. Oba, de vieede Varsch doa, sajcht: "Aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Jesus sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz jestalt." Soo, Jesus kjeem en de Welt nenn, noch unja daut Jesaz, wia noch nuscht nich veendat, unja daut Jesaz. Hee sull dee loskjeepen, daut es de fefte Varsch, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Bloos dit, wan wie hia stell haben, dan wudd wie sajen, dit es de Uasoak fa Jesus. Hee kjeem en dise Welt nenn, wia derch eene Junkfru jebuaren, daut meent, soone, waut noch niemols wia met een Maun toop jewast. Un hee wia unja daut Jesaz jebuaren, soo daut hee kunn ons loskjeepen von daut Jesaz. Adam un Eva, dee wieren von Aunfank aun, aus see en dise Welt aunkomen deeden, aus an jemoakt wort, see wieren ieeschtlich unja, en dän Goaden nenjestalt, wua aules perfekt wia. Doa wia nich een Dinkj, waut doa schlajcht wia ooda oajch wia, soo wiet aus woo Gott an haud nenjesat. Oba Gott muak an, soo daut see kunnen Entscheidungen moaken, aus see wullen Gott horchen ooda nich. Un doawäajen wia daut aundra Boom, doa wua see von äten deeden. Oba wiels daut passieren deed, sent ekj un du von Jeburt aun, sie wie unja de sindliche Natua, soo daut wie ons motten Jesus aunnämen, daut hee ons doavon loskjeepen deed. Daut es perseenlich fa jieda een. Un dise Varsch sajcht hia, aus de Tiet ieescht rajcht wia, dan kjeem hee. De vieede Varsch sajcht, aus de Tiet ieescht jekomen wia, es Gott disen Plon ieescht haud foadich jemoakt. Von dan aun, waut Adam un Eva ut dän Goaden rut deeden, bat dan, waut Jesus komen deed, es daut ieescht krakjt rajchte Tiet wia, es ieescht krakjt riep wia, dan kjeem Jesus en dise Welt nenn, om ons loskjeepen doavon. Ekj well waut Varsch en 1. Mose, de 3. Kapitel, läsen. Ekj woa dee ieescht äwagonen, wäajen wie motten daut ieescht een bät vestonen kjennen, waut von Staunt see bennen wieren, wua see von rutjesat worden un wuarom daut needich es, daut wie trigjkomen, derch Jesus trigjkomen no Gott. Soo 1. Mose 3, 1. Mose 3, Varsch 1 sajcht: De Schlang wia lestja aus irjent een aundret willet Tia, waut Gott de Herr jemoakt haud. Un dee säd to de Fru: Haft Gott werkjlich jesajcht, daut jie von irjent een Boom nich äten sellen? See, hia fangt de Fient aun, krakjt soo aus, eenjemol es mie eenjemol een bät funny, wan ekj dan denkjen doo, mau rajcht en mien ieejnet Läwen. De Fient es noch nuscht waut Nieet oppjekomen. Hee sajcht noch emol: Sajcht de Schreft werkjlich? Sajcht dee, du saust nich? Dit schot nich soo väl. Dit meent bloos soo väl, daut met dän Wajch. De Fient haft noch met nuscht Nieet oppjekomen von dan bat nu. Hee sajcht to de Fru: Haft Gott werkjlich jesajcht? Bloos jenuach, daut dee mott aunfangen, een bät to denkjen: Jleew dee daut? Oba een kjlien bät aunfangen to twiewlen. Dan sajcht de Fru, sajcht oba to de Schlang en de 4. Varsch: Ooda hee sajcht to de Fru: Jie woaren goanich stoawen. Soo, Gott haft jesajcht, jie kjennen von aules nämen, waut hia es. Hia es een Boom, dit es, daut sie jesajcht, von dit kjenn jie nich. Dit es nich fa junt. Un hee deed dit, wan wie een kjlien bät doaräwa nodenken, hee wull han, wie sullen wellen met am Jemeenschoft han. Hee jeef ons de Frieheit, daut wie nich brucken. Oba hee wull han, wie sullen. Doawäajen wia hia soon Boom es dit. Un dan sajcht Gott, wan jie von doa nämen, dan woa jie stoawen. Un dan sajcht de Schlang: Haft Gott werkjlich jesajcht? Jie woaren goanich stoawen, daut es goanich soo schlemm. Dan sajcht hee en dän 5. Varsch: Gott weet, daut et boolt, soo boolt aus jie doavon äten, woaren jie unja, ooda woaren june Uagen op sennen. Un jie woaren soo sennen, ooda jie woaren soo aus Gott sennen. Un weeten, waut goot un schlajcht es. Aus Gott an moaken deed, dan säd Gott: Woa wie an moaken soo aus wie sent. Gott haud an aul soo jemoakt aus waut see wieren. See wieren aul met Gott toop en dän Goaden, see hauden Jemeenschoft met Gott perseenlich en dän Goaden. Nu prooft de Fient dit to vekjeepen, sajen: Wan jie dit woaren, dan woaren jie soo sennen aus Gott. See hauden dit aul. Oba dee sajcht, daut de Schlang, dee wia lestja aus irjent een aundret willet Tia. Dee vestunt sea fein to räden, kunn to aule Sorten doaräwa räden. Un dan de Fru en de 6. Varsch sajcht et: Un de Fru, dee sach, daut de Frucht goot leet, un daut et goot to äten wia, un daut dee eenem kunn waut Vestentnis jäwen, dan neem see de Frucht un eet, un jeef äaren Maun uk, un dee eet. Dan vestunden see aule beid un sagen, daut see noaktich wieren. Un see muaken sikj von Fiejenbläda toom sikj bedakjen. See muaken sikj waut von Fiejenbläda toom sikj bedakjen. Aus de Dach aunfunk auftokjeelen, hieeden see, daut Gott de Herr, ooda daut de Herr Gott em Goaden jinkj. Un de Maun un Fru vestuaken sikj von dän Herrn Gott muak, ooda mank de Beem em Goaden. Aus see dit ieescht jedonen hauden, funk de Dach aun met auftokjeelen, un dit wia de Tiet, waut Gott em Goaden nenkomen deed, met an Jemeenschoft han, et sajcht, aus et auftokjeelen deed, hieeden see, daut Gott jinkj doa. See vestuaken sikj schwind, wäajen nu wieren see enjeworden, see wieren äwahaupt noaktich. Weetst du, dee proowen dise Varschen moaken to sajen Dinja, waut dee nich sajen doonen, oba waut et hia meent, daut es, en äa Kopp, en äa Jewessen, en äa Hoat, see wieren gaunz rein. Doa wia nich een Dinkj, waut onrein wia en an, aus Gott an jemoakt haud. Daut wia perfekt un doa wia kjeene Sind. Oba aus see ieescht wieren jäajen Gott sien Wuat jegonen, aus Gott ieescht haud jesajcht, jie sellen nich dit, un see deeden daut, nu hauden see äa reinet Jewessen jebroaken, un opp eemol kunnen see sajen: Hey, wie haben äwahaupt nich mea Kjleeda aun. Hia es nu eene groote Sach, waut hia es oppjedakjt worden to ons, wäajen nu weet wie, waut Sind es. Ieescht, ea see dit jedonen hauden, daut jeef nich mea soon Dinkj aus Sind. Un doawäajen worden see daut aun un proowen see sikj schwind selfst to bedakjen met Fiejenbläda. Un daut es een bät soo to vejlikjen, wan ekj nu vondoag, wan wie aunwoaren doonen, wie haben jesindicht jäajen Gott. Un wie wellen schwind sennen goot to moaken ut ons selfst, wua wie sajen, ekj well schwind bloos veleicht doonen, waut Dinja doonen, waut dan goot sent. Ooda veleicht wia see aum met halpen, ooda waut emma, un daut see een kjlien bät jlikj to trakjen, ekj woa schwind sennen met to bedakjen, wan ekj wäm hab beleidicht, woa ekj schwind sennen, waut goode Dinja to doonen, to dee, daut daut nich mea saul soo sennen. Un doch, wan doa nich Vejäwunk es fa Sind, dan sie wie noch emma krakjt soo schwiensch aus eemol. Un Gott must an uk waut Freschet jäwen, toom an bekleeden, doa must waut sennen. Ieescht em Aunfank säd hee, dan woa jie stoawen, hia must waut stoawen. Soo daut see wada kunnen, soo to sajen, een bät soo en de Jemeenschoft sennen met Gott, nich direkt soo aus see ieescht wieren, oba wieda no de 14. Varsch. Hia sajcht Gott een bät, waut doa fa eene Strof oppkomen deit, fa dise, waut dit nu jedonen haben. Wiels see hauden jedonen, waut see nich sullen. See wieren friewellich, hauden see jedonen, waut see nich sullen doonen, wan see wisten, daut wia nich rajcht. Uk hauden sikj äwaloten beräden. Soo, Gott de Herr, dee säd to de Schlang, daut es de 14. Varsch: Wiels du dit jedonen hast, woa ekj die bestrofen. Von aule Tieren woascht du daut eensje sennen, dee opp dän Buck krupen mott, un du woascht läwenslang motten Ieed fräten. Un to de Fru sajcht daut, un dan sajcht hee, du un de Fru, jie woaren junt fientlich sennen. Woaren nich mea kjennen eenich sennen. Nu, daut woat nich mea schaufen. Hee sajcht, jie woaren junt fientlich sennen. Un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Hee, daut nu meent hee Jesus, hee woat die dän Kopp vewunden. Un du woascht am de Hack vewunden. Hia rät hee aul von, Jesus woat komen, om dän Fient en siene Städ saten, soo to sajen. De Fient, dee prooft jäajen auntofieten, un en dise Varsch sajcht hee, diene Hack woat vewundt woaren. Daut es een kjliena Poat von sien Kjarpa, oba hee sajcht, de Fient, dien Kopp woat. Jesus, hee woat jewennen, hee sajcht, hee woat die dän Kopp vewunden. De 16. Varsch sajcht hee to de Fru: Ekj woa die väl mea Weedoag jäwen, wan du schwanga best. Un du woascht bie de Jeburt groote Weedoag haben. Doch woascht du een Velangen no dien Maun haben, un hee woat äwa die daut Wuat fieren. Hee deed hia proowen, wada Dinja en Ordnunk nenn to brinjen, soo daut et wada saul schaufen. Un hee sajcht hia, waut de Fru äa, woo see woat bestroft woaren. Fa waut äa Poat wia doaraun. Un et es interessaunt, wan wie kjikjen dan em Nieen Tastament sajcht et, derch dän ieeschten Adam kjeem Sind en de Welt. Et sajcht nich derch dän ieeschten Eva, waut doa wia. Wiels see neem ieescht von de Frucht un eet un jeef am uk. Oba hee wia veauntwuatlich, hee sull, hee wia de Maun, hee wia dee, wäa dee leiden sull. Un doawäajen sajcht de Schreft, doawäajen daut derch dän ieeschten Adam kjeem Sind en de Welt nenn, un derch dän tweeden Adam, Maun Jesus, woat daut wada rajcht jemoakt. Oba hia sajcht et to dän Maun en, ooda to Adam en de 17. Varsch, sajcht daut: Un to dän Maun säd hee: Wiels du no diene Fru äa Wuat jehorcht hast, un hast von dän Boom jejäten, von woonen ekj bestalt haud, daut du nich von äten sust, woa ekj mie mien Wuat jäwen, daut de Ieed nich woat soo väl droagen, nich soo väl droagen woat. Dien gaunzet Läwen woascht du schaufen motten, daut doa woat jenuach toom Äten sennen fa junt. Doa woaren Disteln un Onkrut oppkomen en daut Launt. Doa woaren Disteln un Onkrut opp daut Launt komen. Doa sennen, un du woascht von de Plaunten opp de Stap äten. Du woascht väl schweeten motten, om jenuach to äten to kjrieen, un schlieslich woascht du stoawen un wada to Ieed woaren. Du best von de Ieed jenomen un du woascht wada no de Ieed, ooda to de Ieed woaren. To Adam sajcht hee hia, ieescht aus see em Goaden wieren, doa wia aules, waut an fäld. See kunnen nämen, äten, waut emma daut wia, un wiels waut daut sien Poat von dit wia, nu wudden see nich mea kjennen en dän Goaden sennen, wua daut aules wudd soo leicht sennen, un wudden nich mea en daut Paradies kjennen sennen. Hee wudd nu motten aunfangen to schaufen doafäa, un daut wudd väl Schweet kosten, un doa wudden Spekjastieda un Onkrut un weet waut aules wudd oppkomen, un hee wudd motten schaufen un dan bloos, daut see wudden jenuach kjrieen, daut see kunnen läwen bliewen. Un ieescht hauden see mea aus waut an wudd han jefält, aus see en dän Goaden wieren. Gott sien Plon fa mie un die, sien ieeschte Plon, Plan A fa ons, es emma bäta. Es rein emma bäta. Wan wie dan jäajen am gonen, daut es nich to sajen, nu ha wie eemol jesindicht un sent eemol kort jefollen, nu woa wie motten no de Hal gonen fa emma. Gott haft een Plon, doawäajen kjeem Jesus. Oba Plan A, dän ieeschten Plon fa mie un die, es emma bäta aus wan wie jäajen am gonen. Un von disen Moment aun, waut dit passieren deed en dän Goaden, waut Gott de Strof deed utdeelen, von dan aun funk de Plon aun, daut Gott ons wull derch Jesus trigj en Jemeenschoft nenbrinjen met am. Ieescht wieren see en dän Goaden, un daut sajcht, aus de Dach aufkjeelen deed, un doa wia Gott selfst en dän Goaden, jinkj doa met an toop. Un see kunnen selfst met am vetalen. Un wan dit passieet wia, dan trand de Jemeenschoft uteneen. Un von dan aun funk de Plon aun to schaufen, woo Gott ons wull trigj en de Jemeenschoft nenbrinjen. Daut Jesaz bat hia too, Jesus kjeem, säd emma: "Du motst dit un dit un dit doonen, aundasch hast du jesindicht." Un dan motst du wada trigj gonen no dän Huagenpriesta, eemol daut Joa, soo daut hee kunn nengonen en dän Aulaheiligsten un fa diene Sind daut Bloot nopp kjwiddren, soo daut du kaust wada rein sennen. Jnod, aus Jesus kjeem, dee sajcht: "Ekj deed daut fa die." Aus Jesus aun dän Kjriez säd, daut wia foadich, un säd hee: "Ekj hab daut fa die foadich jemoakt." Gott siene Jnod wia, daut hee sienen eensjen Sän raufschekjen deed, om dise Jemeenschoft sien foadich to moaken wada. Un von dan aun jeef Adam siene Fru dän Nomen Eva, de 20. Varsch. Wiels see de Mutta fa aule Menschenläwen es. Gott de Herr, dee muak Kjleeda fa Adam un siene Fru von Lada un kjleed an doamet. See musten nich bloos met soone Feejenbläda, waut doa wudd hastich vegonen un veschwinjen, bedakjt sennen. Gott, daut sajcht hia nich de Eenzelheiten hiavon, oba daut es de Lada, waut hee jebrukt, daut wia daut von een Laum. Hee haud een Laum jeschlacht un doavon Kjleeda jemoakt, om an bedakjen. Een Laum wia jestorwen, soo daut see kunnen läwen, daut see kunnen bekjleet sennen fresch. Un Jesus Christus es daut Laum fa mie un die. Waut et hia noch aundieden deed. Un Gott de Herr, dee säd: "Kjikj mol, de Mensch, dee weet nu, waut wie von Goodet un Schlajchtet weeten. Hee saul nich noch eemol von de Frucht von däm Boom, dee Läwen jeft, nämen un äten un opp emma läwen." Soo, de Boom von Läwen, waut see ieescht emma en dän Goaden hauden, waut see kunnen von friewellich äten, daut see wudden han kunt fa emma läwen, dee wudden noch läwen, wan see nich von dit jenomen hauden. Oba Gott sajcht, wiels see nu wieren en de Sind jefollen, woa wie dän Boom wieda nämen, daut see nich mea kjennen doa bie gonen, wäajen aundasch läwen see en disen sintlichen Staunt opp emma. Dan wudden see fa emma jetrant sennen jewast. Dan sajcht de 23. Varsch: "Un doawäajen schekjt Gott de Herr am ut dän Goaden rut, daut hee saul de Ieed beoabeiden, von wua hee jekomen wia. Hee schekjt dän Mensch ut däm Goaden rut un stald doa aum Oosten Kaunt Cherubim han, daut sent Enjel, met Schwieed, dee doa flaumden, daut brennende Schwieed, en de aule Rechtunk dreiden. Dee wieren doa, om dän Wajch no dän Boom, dee Läwen jeft, tootostalen. Waut väajesat, daut bejrenst, daut see nich kunnen komen von dit nämen, wäajen daut wudd an grooten Schoden doonen, waut see nu deeden, von daut nämen, ea an wudd rajcht jemoakt worden. Wist jie, daut doa en de Schreft von väaren bat hinjen, doa sent äwa 300 Profezeiungen von Jesus Christus? Sent äwa 300 Stekj, waut sent beschräwen worden, woo wie kjennen weeten, wäa hee es, waut hee wudd doonen, woo hee daut wudd doonen. Un äwa däm, waut hee hia opp de Ieed wia, haft hee dise Dinja, von daut hee jebuaren wia, bat hee aum Kjriez hinj, dee sent dise aule erfelt worden. Wie hauden een bät soo, wie hauden ons Bible Study met onse Grupp toop Friedach un wie räden uk een kjlien bät von, woo wie dit kjennen krakjt kjennen weeten, daut Jesus de Maun werkjlich es, von wäm de Schreft sajen deit. Aul dise Profezeiungen, waut doa sent jeschräwen worden von am, wan eent von dee nich es erfelt worden, dan es Gott een Läajna, dan kjenn wie am nich truen. Wan eent von dee nich es. Daut sent dan von de aundre rein aule wudden sennen, krakjt utjefollen, waut jeschräwen wia, oba wan eent von dee nich es, dan schauft daut nich, daut Gott kaun de Gott sennen, wäm wie vetruen kjennen. Daut es een bät soo, aus wan jie mie wudden wellen phone aun mien Cellphone, wan jie ieescht dän eenen Knoop drekjen, dan wudden jie weeten, daut jie doonen en Nuaden Amerika somewhere han phone. Doa fangt met de eent aun. Wan jie dan aunfangen, de aundre Nummasch aun to drekjen, soo bie Sach, wie es daut krakjt een perseenlichet Phone. Wan jie met de eent aunfangen, han jie noch Millions, waut wie kjennen sennen. Un je wieda jie de Nummasch aun drekjen, dan je dolla wie es daut een perseenlichet Phone. Wan jie miene Numma dus gaunz han aunjedrekjt, dan rinjt daut bie mien Phone. Dan es daut bie mie. Dan meent daut, aul dise Nummasch leiden no een Dinkj han. Aul dise Profezeiungen von Jesus, daut es een bät soo, wan jie dän Wajch wudden de Nummasch aunfangen aun to drekjen, Un wan de gaunz latste ieescht foadich es, wan hee aum Kjriez sajcht: "Es ist vollbracht." Un wan de ieeschte Profezeiungen ieescht aule sent foadich jemoakt worden, daut wiest no eene Persoon, daut es Jesus Christus, un dee auleen. Un dise Dinja, dee sent sea interessaunt, wan hee kjeem, daut ekj un du kjennen trigj en de Jemeenschoft nenjebrocht woaren met Gott. Un dit finj wie, wan wie derch daut Oole Tastament gonen. Doa sent uk Städen, wua jie kjennen en de Charts noseenen, wua et jeschräwen, daut aule Profezeiungen, waut jejäft sent, un wua dee aule erfelt sent worden, daut wie kjennen noseenen, wua dee krakjt aule stonen dan, daut et eene Persoon es. Daut kaun nich, sest nuscht nich sennen aus Jesus. Un dan sajcht hee, un dit es een wundaboara Varsch, mie freit et emma wada, wan wie daut läsen dan. Johanes 1, Varsch 12. Wäajen Jesus, wäajen daut hee komen deed, wäajen daut hee jehuarsom wia met waut siene Oabeit wia, waut hee to doonen haud, sajcht hee, oba aul dee, Johanes 1, Varsch 12, sajcht, oba aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Aul dee, waut am aunnämen doonen un aun am sienen Nomen jleewen, sajcht hee, dee Persoon, jieda eent von dee, jeef hee de Macht, toom trigj en de Jemeenschoft nenkomen met Gott, daut jie kjennen perseenlich eent von siene Kjinja heeten. Ieeschte Johanes 1, Varsch 9, sajcht, 9 un 10. Sajcht hee, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, dan saj wie doamet, daut Gott een Läajna es, ooda daut Gott läajen deit. Un sien Wuat es noch nich rechtich en ons. En Ieeschte Johanes 2, Varsch 1 sajcht: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajchbliewen, oba, ooda wan oba doch wäa sindjen sull, dan hab wie Jesus Christus, dee onen Sind es, un dee bie Gott dän Voda fa ons enstonen deit. Dee sajcht, met onse Sinden bekjanen to Gott, ons hanjäwen to am, daut hee ons ieeschtlich ons de Sinden vejäwen un dan ons rein moaken von daut, waut de Schwiensch es en ons, soo daut wie nich mea derwen doabennen läwen. Un hia sajcht hee, un wan daut dan noch waut jäwen deit, daut wan jie en disen Staunt doch noch irjentwua eene Sind begonen doonen, hee sajcht, hoolt dit em Denkj. Hee sajcht hia, leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie sellen doavon wajchbliewen. Hee sajcht, oba wan doa wäa eene Sind begonen deit, hee sajcht, jie sellen dit vestonen kjennen. Waut Jesus jedonen haft, fa mie un fa die, hee deit dan enstonen bie Gott. Wan de Fient aunkjemt un sajcht to Gott: "Kjikj mol, dit es een Sinda. Hia es waut hee deed." Jesus enstonen fa die, daut meent soo väl, un sajcht hee: "Hey, dee es met daut Bloot rein jewoschen." De Fient haft kjeene Macht mea äwa dän. Dee kaun die nich mea vekloagen ver Gott, wan du unja dit Bloot best. Dit meent nich, daut some veleicht verhäa wudden jesajcht haben, daut du dan kaust en Sind läwen un daut es een Doont, dan woat, dan du daut wada enstonen fa die, dan nuscht schult mea, daut es nich von daut räden deit. Wan du soon Senn hast, daut du daut dän Wajch brucken woascht, dan wurscht du veleicht mie meist wellen sajen, dan hast du die noch niemols bekjieet. Dan best du noch krakjt äwa dän Strof, waut eemol wieescht. Oba wan wie ons werkjlich hanjejäft haben to Gott, dan ha wie Jesus Christus, Gott sien Sän, waut fa mie un die enstonen deit. Un wan dit soo es, daut dit es de Uasoak fa Jesus, daut hee es jekomen, om dise Jemeenschoft trigj fa mie un die trigj no Gott brinjen, soo wie wada kjennen met am Jemeenschoft haben, daut wie werkjlich kjennen Gott siene Kjinja jenant woaren, enne Städ een Sinda. En Reema 8, hia sent waut Varschen, waut ekj well läsen, en Reema Kapitel 8, 31. Varsch aunfangen. Daut sent wundaboare Varschen uk, waut ons kjennen een bät veleicht Moot brinjen en dise Sach. Reema 8, Varsch 31 sajcht: "Waut sell wie hiatoo sajen?" Dit sajcht Paulus hia to Reema, hee sajcht: "Waut sell wie hiatoo sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun jäajen ons sennen?" Wan du eene bekjieede Persoon best, du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt. Wan dis Gott aun diene Sied es, wäa kaun jäajen die sennen? Menschen kjennen die soogoa doot moaken, wan see wellen, un doch du woascht opp emma läwen. Wäa kaun jäajen die sennen? Doa kaun nuscht nich jäajen die. Sajcht hee, wudd dee, dee sienen eejnen Sän fa ons aula hanjeef, ons doch nich aules met am schenkjen? Wäa well Gott siene Utjewälde beschuldjen? Gott es daut, dee am jerajcht moakt. Gott haft die dan jerajcht jemoakt derch sienen Sän. Wäa kaun die dan beschuldjen, sajcht hee. Wäa well vedaumen? Wäa kaun die vedaumen? Wäa kaun dit doonen? Sajcht, Christus Jesus es hia, dee jestorwen es. Un mea aus daut, hee wort vom Doot oppjewakjt un es nu bie Gott siene rajchte Haunt un bät fa ons. Woo kaun ons Christus siene Leew wajchnämen? Woo kaun ons, jo, woo kaun ons Christus siene Leew wajchnämen? Waut kaun passieren en dien Läwen, von hia bat du von dise Welt aufreisen deist, en Eewichkjeit nenn? Waut kaun die von dise Leew wajchnämen, waut hee jedonen haft fa die? Hee sajcht, saul Lieden, ooda Angst, ooda Vefoljunk, ooda Hunga, ooda Oamoot, ooda Jefoa, ooda daut Schwieet? Sajcht hee, soo aus jeschräwen steit, om dienthaulwen woa wie dän Dach äwa jeschlacht, wie woaren aus Schlachtschop aunjeseenen. Dan sajcht hee en dän 37. Varsch, oba en aul dit ha wie de Äwahaunt. Daut es een Deel, wan wie hia opp dise Ieed schwoare Tieden derchgonen. Daut es een Deel, wan wie de gaunze Welt jäajen ons haben. Daut es een Deel, wan dee ons wudden soogoa komen doot moaken von ons Gloowen. Hee sajcht, en aul dit ha wie noch de Äwahaunt. Sajcht, om dän sienthaulwen, dee ons goot es. Daut es nich, daut ekj un du nu besonda sent, daut wie goot sent, daut wie ons dit vedeent haben, daut wie soo sea fein sent, daut Gott dit haft jedonen, wäajen daut wie eene goode Persoon sent. Hee sajcht, wäajen sienthaulwen deed hee dit. Doawäajen ha wie noch de Äwahaunt. De 38. Varsch sajcht, ekj sie mie secha, daut nich Doot, ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, daut wudden soo Jeista sennen, ooda beese Jeista ooda soo. Nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons, ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus onsen Herrn es. Dit es Jesus siene Uasoak, wuarom hee komen deed. Daut ekj un du kjennen derch am, om dän sienthaulwen, de Sechaheit haben, wua wie hankomen, wan wie hia aufstoawen dan. Daut meent dan, wie motten ons hanjäwen to am. Daut es daut ieeschte, wäa siene Sind bekjanen deit. Hee es tru un jerajcht un vejeft dee. Hee lieet bloos, daut du die hanjäwen deist doatoo. Hee rät hia een kjlien bät von en Hebräa, daut 7. Kapitel ieescht, woo ea Jesus kjeem, dee waut doa noch aunwiesen deed, waut hee fa ons aules jedonen haud. Hee sajcht, doa sent väle jewast, dee Priesta worden. Oba wiels dee storwen, kunnen dee doa nich bliewen. En dän Oolen Testament, toom bewiesen, waut doa komen sull, doa wieren Priesta, waut dee deeden fa de Menschen, wan see aunkomen deeden, deeden äare Sinden bekjanen, deeden see dee en dän Aulaheilichsten nengonen, wua bloos de Huagepriesta kunn eemol daut Joa nengonen, dan doa Bloot nopp kjewiddren, soo daut, daut kunnen see sennen aus von de Sinden, daut wie kunnen vejäft sennen. Daut wia een Bilt doavon, waut Jesus wudd fa mie un die doonen. Un dise musten ieescht fa äare ieejne Sinden een Opfa brinjen un dan kunnen see fa de Menschen. En de 27. Varsch doa en Hebräa Kapitel 7 sajcht hee, dise haud daut nich needich, soo aus de Huagepriesta, hia meent hee Jesus, aule Dach ieescht fa siene ieejne Sind to opfren, ea hee fa daut Volkj äare Sinden kunn opfren. Wiels daut deed hee eemol fa aulemol, aus hee sikj selfst opfad. Daut wort doa gaunz foadich jemoakt, doa brukt niemols mea en dän Aulaheilichsten nenjegonen worden, toom doa waut doonen. Daut deed hee eemol, sajcht hee, fa aulemol. Daut Jesaz, daut stald fälahauftje Mana aun, Huagepriesta to sennen, oba Gott sien Vespräakjen derch daut Ieed, daut lota kjeem aus daut Jesaz, sach däm Sän, dee eewich un volkomen es. Aus Jesus kjeem, dan hee deed sikj selfst opfren, wiels hee wia de eensje, waut ever wia one Sind jewast, waut daut kunn doonen. En de 8. Kapitel sajcht hee, dit es de Hauptsach. Hee sajcht, de Hauptsach, dee wie sajen to haben, es dit. Wie haben eenen Huagenpriesta, dee em Himmel bie dän Aulmajchtjen sien Troon aun de rajchte Sied sett. Sajcht hee, hee deent doa aus Huagenpriesta em Aulaheilichsten, em woaren Aunbädungszelt. Nich waut de von Menschen, aus Moses dit Rezapt kjrieech von Gott, om daut groote Zelt oppstalen un aul dee Dinja, waut see en de Wiltnis musten emma dolnämen, oppsaten, wada. Hee sajcht, disa deent doa aus Huagenpriesta em Aulheilichsten, em Himmel, en daut woare Aunbädungszelt, daut Gott selfst oppjestalt haft un nich een Mensch. Jieda Priesta woat aunjestalt, Gowen un Opfa to brinjen, doawäajen must disa uk waut haben, daut hee opfat. Wan hee opp de Ieed wudd sennen, wudd hee nich Priesta sennen, wiels doa aul Priesta sent. Hee wudd nich sennen komen, doa een Priesta to sennen, wäajen doa wieren aul soone. Dee sajcht, dee doonen nu opfren, aus daut Jesaz daut velangt. Daut passieet aul, daut wia noch mol een Bilt. De fefte Varsch doa. Dee sajcht, waut dee doonen, es mol een Schauten. Aul daut, waut doa ver Jesus passieren deed, aul dise Jesazen, aul dee Dinja, waut doa aungonen deeden, wia een Schauten toom wiesen, waut doa passieren wudd, waut doa nu komen wudd. Dee sajcht, waut dee doonen, es mol een Schauten, un dee en een Nomoaken von daut Himmlische. Aus Jesus komen deed, hee wia de Priesta, waut hee deed, waut ieescht aules von vetalt wort en daut Oole Tastament, aule Jesazen, aules waut doa must jedonen woaren, wäajen de Huagenpriesta un soo wieda, sajcht, daut wia een Schauten, waut doa komen sull, wan Jesus ieescht komen wudd, daut wudd gaunz foadich jemoakt woaren. Ekj well een kjlien bät verut gonen. Ekj hab nich jenuach Tiet om daut gaunz derchgonen. Veleicht woa ekj een tweeden Poat sellen noch, oba dit es, wan wie trigjgonen, dan nu wada no Galata 4, Varsch 3 derch 5, wua wie met aunfangen deeden. Soo lang aus wie onmindje Kjinja wieren, soo lang aus wie noch nich unja dise Jnod wieren, soo lang aus wie ons nich bekjieet hauden, Jesus nich hauden aunjenomen, dan sie wie onmindje Kjinja, sent unja dit Jesaz vesklowt. Hee sajcht, soo es daut met ons. Soo lang aus wie onmindje Kjinja wieren, stunden wie en de Aunfangslieren en dise Welt vesklowt. Wan du unja daut Jesaz läwen deist, dan motst du uk unja daut Jesaz diene Strof kjrieen. Daut Jesaz, daut sajcht, wan du eent von de Jeboten jebroaken hast, dan hast du dee aula jebroaken. Dan best du aun aule schuldich. Wäajen, daut es nich mäajlich, wan wie sajen, wan onse Speed Limit hia soo opp irjent een Wajch 80 Kilometer de Stund es, un wan du mau rajcht 81 foaren deist, dan deist du aul daut Jesaz bräakjen, wan et sajcht 80. Daut sent dan, daut et 81 es ooda 181. Daut Jesaz es jebroaken met eent äwafoaren. Nu daut Jesaz, nu wurscht du dan sellen een Ticket kjrieen von de Plietsen, dee waut de Wäaj bewoaren doonen. Wan du nu daut Jesaz nu läwen deist, daut es dan, woo eene kjliene Sind du begonen deist, ooda woo eene groote, du best dan unja daut Jesaz, dan motst du uk doano jestroft woaren. Un wiels du nich kaust goot jenuach sennen ut die selfst, de Strof, dee es de Doot un de Hal. Un Jesus, dit vestonen, daut Gott un Jesus disen Plon dan moaken, daut wie woaren en eene Jemeenschoft aunkomen met am. Dee säden, wie weeten, daut nich een Mensch daut kaun doonen. Daut es nich mäajlich. Doawäajen kjeem Jesus un opfad sikj selfst fa mie un die, soo daut hee kunn daut, dän Opfa sennen, waut ons dan wudd met daut Bloot bekwiddren ooda bejeeten ooda rein moaken, soo daut wie kjennen derch dän sien Goot en daut Himmel nenkomen. Nich aun ons haulwen, nich wäajen ons, oba aun dän sien haulwen, wäa dän jeschekjt haud. Hee säd, aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru, unja daut Jesaz jestalt. Hee sull dee loskjeepen, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Un dit deed, dit haud hee aules foadich moaken, daut wie dit kjennen doonen, aus Jesus aun dän Kjriez. Nich bloos aus hee jestorwen wia, oba dit deed daut foadich moaken. Johanes 19, Varsch 28 derch 30 sajcht hee: Nohäa, aus Jesus wist, daut nu aules jeworden wia, doamet de Schreft erfelt wort, soo aus jeschräwen stunt, säd hee: Mie darscht. Doa stunt een Jefees met Wienäsich. Dee neemen een Schwaum, ooda een bät Sponge ooda Spunka, leeten daut voll dän Wienäsich trakjen un spekjten daut opp een Spieß ooda opp een Stock un hilden am daut em Mul. Aus Jesus dän Wienäsich ieescht jekjräajen haud, säd hee: Nu es aules foadich jebrocht. Dan buach hee sienen Kopp rauf un jeef sienen Jeist opp. Aus Jesus dit ieescht haud foadich jemoakt aun dän Kjriez, dise Jemeenschoft, waut doa jetrant wort en dän Goaden, aus see von de Frucht nämen deeden, waut see nich sullen, von dan aun, de gaunze Plon von dan bat Jesus ieescht jestorwen wia, om ons trigj en Jemeenschoft to brinjen met Gott. Un aus dit ieescht foadich wia, aus Jesus ieescht selfst kunn sajen: Nu es aules foadich, dan fruach hee noch waut toom drinkjen, wiels doa wia jeschräwen, eent von de Profezeiungen wia, daut see dit wudden doonen fa am aum Kjriez. Un dan säd hee: Am darscht. Un sellen see Wienäsich doa, trocken daut voll, jeewen am doa waut, un dan säd hee: Nu es aules foadich jebrocht. Un dan, wan hee nu haft jesajcht, aules es foadich jebrocht worden, es et dan mäajlich, daut ekj un du kjennen irjentwaut doonen, daut wie nich kjennen no Gott komen? Eenjemol hia wie Dinja soo aus: Ekj hab et too oajch jemoakt, daut woat nich schaufen, fa mie es daut nich, wan fa die schauft, goot, oba ekj hab et too oajch jemoakt. Wan Jesus selfst sajcht, wan daut haft dusende Joa jedieet, von dan waut dee em Goaden jesindicht haben, bat dan, bat Jesus ieescht säd, daut wie nu rein aula foadich, daut wie trigj kjennen no Gott komen derch am. Wan Gott selfst, waut aules jemoakt haft, mie un die un aules waut wie sent, wan hee sajcht, daut es foadich, wäa sent wie dan toom sajen: Nä, fa mie woat et veleicht nich soo leicht sennen? Gott deed daut krakjt wäajen de Uasoak, wäajen daut ekj un du daut nich kjennen auleen doonen. Hee moakt dän Wajch op. Aus hee sajcht, nu es aules foadich, hee meent aules. Doa es nuscht mea waut du kaust doonen. Du kaust ver Gott die bieejen un sajen: Ekj kaun sajen, mie fält die, ekj kaun et nich auleen doonen. Un am aunnämen aus dien perseenlicha Gott. Un dan von doa wieda fa am läwen, nich dan trigj em Schwienhock nengonen, oba dan fa am läwen un en sien Wuat studieren un en de Kjoakj komen, Jemeenschoft haben un soo wieda. Dinja waut am oppbuen doonen, dee jehieren ons dan. Oba wie kjennen daut nich auleen doonen. Dit es wäajen waut Jesus dit deed. De Jemeenschoft wia jetrant, Jesus siene Uasoak wia, om ons trigjbrinjen no am. Un hee säd, aus hee aum Kjriez jestorwen wia, säd hee: Aules es foadich jebrocht. Woa wie hia toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien heiljet Aunjesecht un wie wellen ons danken, Herr, wäa du best. Wie wellen danken, Herr, daut du hast aules foadich jemoakt. Wie wellen ons bedanken, Herr, aun die, daut du hast daut soo enjeseenen, daut wie kjennen daut nich ut ons selfst doonen, daut du dienen Sän schekjen deetst, om daut foadich moaken. Wie weeten, Herr, daut wie aule Dach kort faulen doonen, waut wie wudden sellen sennen. Wie weeten daut, daut, wan wie ons selfst wellen sennen, bat doa to brinjen, daut wie woaren aunjenomen woaren, daut daut nich mäajlich es. Un wie kjennen seenen ut dien Wuat, daut dien Plon vom Aunfank aun wia, Jemeenschoft to haben met de Menschen, waut du jemoakt hast. Un daut du uk een Wajch moaken deetst doatoo. Wäajen daut wie dit nich ut ons selfst kjennen doonen, schekjst du dienen Sän, daut hee ons kaun loskjeepen von dit Jesaz, daut hee ons kaun loskjeepen von dise Sklowarie, wua wie ons selfst bie finjen. Wie kjennen nich jenuach Dank sajen doafäa, wan wie doaraun denkjen, dan daut wie ons selfst niemols hauden kunt doa rutbrinjen. Daut et emma, emma aun die fält. Un wie bedanken ons uk, Herr, aun die, daut du hast daut soo enjeseenen, daut du ons noch latst läwen, mau rajcht soo lang, bat wie dit kjennen seenen un hieren, waut du hast jedonen, daut wie nich derwen stoawen en onse Onkloarheit un wie nich derwen hia soo von dise Welt aufreisen, ea wie haben kunt de Entscheidunk moaken fa die. Soo ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht hia soo jiedrem een, dee waut hia sitten vondoag bie ooda aun Livestream nu deelnämen ooda mau rajcht aun Radio, wurscht jiedrem een sien Hoat aunschieren un soo wieda, daut see wudden kjennen seenen, selfst perseenlich, woo an daut aun die fält, daut see wudden kjennen de Entscheidunk moaken, ea daut too lot es. Soo aus du jesajcht hast, wan de Entscheidunk ieescht jemoakt es, doa es nuscht, waut ons trannen kaun von diene Leew. Daut brinjt ons grooten Moot, daut wie kjennen wieda läwen fa die, met de Jewissheit, daut du hast daut jedonen fa ons un daut wie derch daut un daut auleen jerat sent. Daut dien Bloot, waut doa vegoten es, fa jiedrem eenen, daut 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 es, waut ons rajcht moaken deit met die. Nuscht, waut wie selfst doonen. Soo, wie danken die, Herr, fa dise Tiet, fa disen Morjen. Froag bloos, daut du jiedrem eenen woascht rikjlich säajnen, wan see von hia gonen. Dankscheen, in Jesus sien Nomen. Amen.